«Кристалл» гэһэн ниигэмэй соёлой түб болон Улаан-Үдэ хотын зүблэлтын хороогой захиргаанай эмхидхэһэн «Урагшаа» гэһэн түрүүшын залуушуулай фестиваль Вагжановай нэрэмжэтэ Соёлой ордондо үнгэрһэн байна. Ну, мүнөөдэр энэ манай соёлой байшан соо, Вагжанов соёлой байшан соо түрүүшынхиеэ нэгэдэхи молодёжно районно фестиваль «Урагшаа» гэжэ нэрэтэй эхилһэн. Буряад хэлэеэ, буряад ёһо заншалаа хэр мэдэнэб, ёохороо һайнаар мэдэнэ гү, үгы гү гэжэ ехэ оролдожо, буряад хэлэеэ, урданайнгаа юумэ шэнжэлжэ, буряадаа үргэжэ, буряадайнгаа ёһо заншал үргэжэ байхадань ехэ би омогорхожо байнаб. Мүрысөөнэй гол зорилго хадаа буряадай залуушуулай зохёохы шадабариие хүгжөөхэ эрхэ байдал тогтоожо, Улаан-Үдын соёлой ажабайдалда залуушуулые хабаадуулжа, буряад арадай соёл баялигые сахилга болоно. Ехэ һонирхолтой, гоё мүрысөөн гэжэ хаража байнаб. Олон үхибүүд ерээд байна, харин үшөө нүгөө жэлээр олон хүнүүд болохо гэжэ би һананаб. Тус мүрысөөн ёһо заншалай ажамидарал, ёохор хатар гэһэн хоёр шэглэлээр сэгнэгдэһэн байна. Бүхы шатануудай дүнгүүдээр хабаадагшад долоон һургуулинуудһаа Улаан-Үдэ хотын гурбадахи гимнази дээдэ шанда хүртөө. Даша Шархунаев, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ.